Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Hochwürdiger Herr Pater Regens, hoch- und herrwürdiger Mitbrüder, liebe Seminaristen, liebe Gläubige, die liturgische Feier des Königtums unseres Herrn Jesus Christus wurde erst im 20. Jahrhundert von der Kirche eingeführt, da gerade in unserer Zeit dieses Königtum auf die radikalste Weise geleugnet wird. Die Entscheidung, das Königtum Christi am Ende des Kirchenjahres gleichsam als dessen Krönung zu feiern, wurde angesichts des Aufstandes der ehemals christlichen Staaten getroffen, die nicht mehr die politische Gewalt, die der Herr über die Staaten besitzt, anerkennen wollten. Wir müssen uns bewusst sein, dass die moderne Demokratie, die aus der Französischen Revolution im Jahre 1789 hervorgegangen ist und sich seit diesem sintflutartigen Ereignis auf totalitäre Weise auf der ganzen Welt verbreitet, in ihren Grundlagen der christlichen Wahrheit widerspricht. Sie verbietet in logischer Konsequenz, Christus einen Platz im politischen Bereich zuzuerkennen. Und so müssen wir feststellen, dass Christus in den Parlamenten und an anderen Orten politischer Macht nicht willkommen ist. Die moderne Demokratie unterscheidet sich vom Modell der antiken Demokratie, die sicherlich eine legitime Regierungsform darstellt, darin, dass sie auf der Volkssouveränität gründet, die besagt, dass alle Gewalt vom Volk ausgeht und die nichts anderes ist als eine widerrechtliche Aneignung dessen, was nur Gott zusteht. Die Hoheitsgewalt ist die Bedingung für das Königtum. Der König ist derjenige, der Herrscher ist. Und wenn das Volk zum Herrscher wird, dann gibt es nichts, was über seinem Willen stünde, und es gibt keinen Raum mehr für einen anderen König. Souveränität oder Oberhoheit sind die politische Bezeichnung für das Absolute. Nun ist aber selbst im Bereich der staatlichen Regierung das Absolute in der Tatsache Gottes zu finden. Es bedeutet, dem Cäsar zu geben, was Gottes ist, wenn man aus dem Willen des Volkes die absolute politische Norm macht, die kein Gesetz und keine Wirklichkeit anerkennt, die über ihr stehen könnte. Jede Verfassung, jede Charta von Rechten, jede allgemeine Erklärung, die keine Erwähnung des wahren Gottes, das heißt, die keine Erwähnung Jesu Christi findet und nicht mit seinem Willen übereinstimmt, ist als unrechtmäßige Anmaßung zu betrachten. Und der Schutz der religiösen Rechte der Menschen besteht nicht darin, aus dem religiösen Leben eine vom politischen Leben völlig getrennte Privatsache zu machen, Gott in die Privatsphäre zu verbannen und ihm den Zutritt zum staatlichen Bereich zu verschließen, bedeutet, aus Gott eine bloße Ausdrucksform der persönlichen Freiheit zu machen. Die Leugnung Gottes jedoch wird von den modernen Gesetzgebern ebenso als Ausdruck der persönlichen Freiheit anerkannt. Und von daher wird die persönliche Freiheit letztlich zu einer Gotteslästerung. Der moderne Staat will laizistisch sein, das heißt, er will von der Kirche getrennt sein, und er beruft sich dabei auf das Prinzip, gemäß dem die Religion nicht in seine Kompetenz falle. Aber gerade weil er in religiösen Angelegenheiten keine Kompetenz besitzt,
muss er sich doch der dafür kompetenten Autorität unterordnen, das heißt der wahren Kirche Gottes, in all den Belangen des Staates, die die Religion betreffen. Dies ist keine Leugnung der Autonomie der weltlichen Gewalt in ihrem Bereich, sondern es ist die Anerkennung der Tatsache, dass dieser Bereich als solcher dem letzten Ziel des Menschen untergeordnet ist, das von Gott gegeben ist, der seinen Sohn gesandt hat. Man kann nicht den wahren Gott anerkennen und gleichzeitig die politischen Rechte seiner Kirche bestreiten. Zu behaupten, dass die Kirche Gottes politische Rechte besitzt, bedeutet nicht, einen politischen Klerikalismus oder eine Priesterherrschaft zu begründen. Es bedeutet vielmehr, dass Christus das Ziel aller menschlichen Handlungen ist, einschließlich der Regierungsgeschäfte des Staates. Gott ist der Schöpfer aller Dinge. Er ist der Urheber der menschlichen Natur. Und so ist er auch der Urheber all dessen, was wesentlich der menschlichen Natur angehört. Die Natur des Menschen ist aber wesentlich politisch in dem Sinn, dass es ohne eine organisierte Gesellschaft kein menschliches Leben gibt. Die politische Dimension des Menschen ist von Gott gewollt und ist der von ihm geschaffenen menschlichen Natur eingeschrieben. Im Mittelpunkt der staatlichen und politischen Geschäfte muss deshalb Gott stehen. Die moderne Demokratie ist letztlich eine Religion, die Religion des gottlosen Menschen, die allgemeine Erklärung der Menschenrechte, an der sich alle modernen demokratischen Verfassungen inspirieren, schöpft ihre Logik aus einer Vergottung des Menschen. Es ist jedoch nicht möglich, den Menschen zu vergöttlichen, ohne Jesus Christus zu kreuzigen. Jesus von Nazareth, König der Juden. Die moderne Welt erneuert den Anklagegrund gegen Christus, der von denjenigen erhoben wurde, die für immer seine ersten Leugner bleiben werden. Die moderne Welt wird das gleiche Schicksal ereilen wie diese. Sie verurteilen sich selbst, indem sie die Anklage vorbringen, denn sie klagen Christus dessen an, dass er ist, was er ist. Dies ist ein Verbrechen gegen die Gottheit. Sie wussten nicht, dass sie Werkzeuge des Erlösungswerkes würden, da sie Christus zum Tod am Kreuz verurteilten, durch das die Welt gerettet würde. Sie krönten ihm, ohne es zu wissen. Der Erlöser sollte durch sein Blut herrschen. Übergeben wir dem Herrn durch unsere öffentliche Anbetung eine andere Krone als die Dornenkrone. Monsieur le recteur, messieurs les abbés, chers séminaristes, chers fidèles, ce n'est qu'au XXe siècle que la célébration liturgique de la royauté de notre Seigneur Jésus-Christ a été décidée par l'Église, car c'est dans nos temps modernes que cette royauté est niée de la façon la plus radicale. La décision de célébrer la royauté du Christ au terme de l'année liturgique, comme pour en manifester le couronnement, a été prise face à la révolte des États anciennement chrétiens qui ne reconnaissent plus l'empire politique que le Seigneur a sur les nations. Il faut être bien conscient de ce que la démocratie moderne, née de la Révolution française de 1789 et qui, depuis ce cataclysme, se propage de manière totalitaire dans le monde entier, est contraire dans ses fondements à la vérité chrétienne et interdit logiquement de reconnaître au Christ une place dans la vie politique des hommes. Vous constatez bien que le Christ n'est pas le bienvenu dans nos parlements et dans les autres lieux du pouvoir politique. La démocratie moderne se distingue
du modèle démocratique antique qui est certes une des formes légitimes du gouvernement, en cela qu'elle est fondée sur la souveraineté populaire, qui n'est pas autre chose qu'une usurpation de ce qui n'appartient qu'à Dieu. La souveraineté est la condition de la royauté. Le roi est celui qui est souverain. Et si le peuple est souverain, alors il n'y a rien qui soit au-dessus de sa volonté, il n'y a pas de place pour un autre roi. La souveraineté est le nom de l'absolu en politique. Or, même en politique, l'absolu est le fait de Dieu. C'est donner à César ce qui est à Dieu que de faire de la volonté populaire cet absolu politique qui ne reconnaît aucune loi ou aucune réalité qui lui serait supérieure. Toute constitution, toute charte, toute déclaration universelle qui ne fait aucune mention du vrai Dieu, c'est-à-dire de Jésus-Christ, et ne se conforme pas à ses volontés, est de l'ordre de l'usurpation. Et ce n'est pas garantir les droits religieux de l'homme que de faire de la vie religieuse une affaire privée qui serait totalement séparée de la vie politique. Isoler Dieu dans la sphère individuelle et lui interdire l'accès au domaine politique, c'est faire de Dieu une simple expression subjective de la liberté individuelle. Mais la négation de Dieu est aussi reconnue par les législateurs modernes comme une expression subjective de la liberté individuelle. La liberté individuelle moderne est dès lors un blasphème. L'État moderne se veut laïque, c'est-à-dire séparé de l'Église, au nom du principe selon lequel la vie religieuse ne serait pas de sa compétence. Mais c'est justement parce qu'il est incompétent en matière religieuse qu'il doit se soumettre à l'autorité compétente, c'est-à-dire la vraie Église de Dieu, pour tout ce qui, dans la cité, intéresse la vie religieuse. Ce n'est pas nier l'autonomie de l'autorité politique dans son ordre, c'est reconnaître que cet ordre est lui-même soumis à la fin ultime de l'homme, voulu par Dieu, qui a envoyé son Fils. On ne peut reconnaître le vrai Dieu et nier les droits politiques de son Église. Et dire que l'Église de Dieu a des droits politiques, ce n'est pas vouloir instaurer quelque cléricalisme dans la vie politique, c'est dire que le Christ est la fin de tous les actes humains, même les actes politiques. Dieu est le créateur de toutes choses. Il est l'auteur de la nature humaine, il est ainsi l'auteur de tout ce qui appartient essentiellement à cette nature. Or, la nature de l'homme est essentiellement politique, il n'y a pas de vie humaine sans société organisée. La dimension politique de l'homme a été voulue par Dieu et est inscrite dans la nature humaine qu'il a créée. Au cœur de l'organisation politique doit donc se tenir Dieu. La démocratie moderne est en fait une religion. C'est la religion de l'homme sans Dieu et la Déclaration universelle des droits de l'homme, qui est l'inspiration de toutes les constitutions démocratiques modernes, trouve sa logique dans une déification de l'homme. Mais on ne peut déifier l'homme sans crucifier Jésus-Christ. Jesus Nazarenus Rex Iudeorum. Le monde moderne réécrit le chef d'accusation dressé contre le Christ par ceux qui resteront ses premiers dénégateurs. Il connaîtra le même sort qu'eux. Ils se condamnent eux-mêmes en portant l'accusation, car ils accusent simplement le Christ d'être ce qu'il est. C'est un crime contre la divinité. Ce qu'ils ignoraient, c'est qu'ils étaient les instruments de l'œuvre rédemptrice, puisqu'ils condamnaient le Christ à la croix, par laquelle le monde serait sauvé. Ils le couronnaient sans le savoir. Le Rédempteur allait régner par son sang. Offrons au Seigneur, par notre adoration publique, une autre couronne que la couronne d'épines. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il.